Ой-ой-ой, она даже 8100. 8 килограмм кыске сомлэн йырыз гинэ, нош быдэсак чорыг 36 кило. Таӵе адями быдӟа трофеез кутӥз Дэбесысь Павел Симонов. Тазьы чорыгась Кам шурын сезонэз усьтӥз. Вот так вот на Каме вываживают сома. Визнан куасалтӥське, мырдэм чида. Чида Павел но, уг сётскы, но ӝыны час ортчыса трофей поттэмын. Вот на эту удочку я вытащил этого сома. Удочка тест свой прошла, выдержала. Сейчас покажу воблера. Павеллэн али но синъёсыз ӝуало, уго таӵе бадӟым, 36 кило чорыгез адӟемез ик ӧй вал на. Кутоз шуыса малпанын но ӧй вал, мылкыдыз верантэм лэптэмын. Только начал к лодке подтягивать, то ли волна была. К лодке начали подходить, а там рыба, оказывается, есть. Я думал, судак. И как он начал давить, как он ещё показался немного, вот это был, да. Руки тряслись, да, всё полностью тряслось. Специя понӥм, лимон понӥм. Кызьы сом чорыглэсь ческыт шашлык лэсьтоно, вера Павеллэн эшез. Андрей ачиз но юрттӥз бадӟым трофеез Кам шурысь поттыны. Азьло валаськом вал, что зацепиться кариськи. А собере валамы, что всё-таки чорыг со. И собере давай мы сое зыгатны. Ну, адреналин туж вал бадӟым. Вожъяськиськоды дыр табере? Бен, туж. Табере 36 килограммъем чорыглэсь быдэс ӝӧк вылын сиён-юон, шашлык сяна, мызеныз перепеч, пыжиськемъёс — ваньзэ Татьяна кузпалыз пӧраз. Нош нырысь чорыгась картэзлы ӧз оскы вал. Со мыным жингыртэ но шуэ: «Таня, мон ведь кутӥ». Ну, кутӥд ке, кутӥд, ну, пӧяляськон сямыз-то вань, таӵе ке, таӵе шуэ, да ведь, ну. Собере кылэм адӟем но ӧй кары, собере табере бертӥзы но, учкиськом но, отын кык мон быдӟа, лэся. Мон ачим но туж яратӥсько чорыган, и сое но шумпотыса лэзисько чорыган. 36 килограммъем сомез кутэмзы Симоновъёслэн историязы кылёз. Кызьы кутоно таӵе трофеез юанлы Павел ватытэк вера. Мне кажется, тут нет никакого секрета. Просто удача. Просто удача. Больше ничего. Ну, теперь, наверное, жена спокойно будет вас на рыбалку отпускать, или? Да, да, скорее всего. Борис Петров, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».